Cov yuav seb xauj xwb. Tết đó 20 triệu 700 đấy. Tết thì con đi làm tiền nó về nó có tiền cứ vậy nó đá. Lub tod koj lub tod mas twb cov dawb yam koj hais ntawd tab sis mas lub tod dawb tsis tas thiab yog. Các phụ kiện màu titan 204, à, màu trắng 204. Tab tom yuav lub no ntag na. Lúc về đây đăng ký thì chỉ việc về đây đăng ký thôi, không có thêm một khoản chi phí nào nữa. Nó sẽ bao gồm cái ép điện này. Đến lúc mà mình về đăng ký thì không mất thêm tiền, nếu mà mình muốn thay dầu thì thêm, còn không thay dầu thì không mất tiền. Đấy, còn cái bộ 204 thì nó chỉ có cái ở đây thôi, nó không có. Nó không có ép điện nhá. Nó sẽ bao gồm ở cái này. Hai mốt treo, hai bộ bảo vệ máy với cái công tắc ở đây. Tổng cả ntau no, tổng cả ntau. Tổng thì nó sẽ rơi vào tầm 19 triệu 990 nghìn. Đấy là lắp cả phụ kiện đấy. Còn không lắp phụ kiện là 19 triệu 750 nghìn thôi. Thì tổng tất, tổng hết đăng ký là tổng hết đăng ký chứ hay là như nào? Cả đăng ký luôn. Cả đăng ký, cả tiền phụ kiện là 19 triệu 990 nghìn. Ces 20 khiav ntawd los yog. Tsav ne, lam yuav ntag mas. Yuav ntag. Koj saib mam xem tí là vẫn phải chắc chắn mua nhưng mà xem mới quá nên không biết chọn. Xe toàn xe mới luôn, mới đét luôn. Máy đỏ thì nhặt được cái con máy ngon thì. Dạ. Con đấy là 23 triệu. Nguyên xe, cả đăng ký thì nó rơi vào tầm 24 triệu hơn một chút. Hả? Con đấy là kim phun nó đắt hơn. À, cov no zoo yam cov ntawd hos tab sis mas yog lub no cas yog khab lub voj no xwb yog. Ub, yog nyob no haj yuav xav yuav cov no ncha tes rau yog cov no muaj zog dua cov phân khối no na. Cov no muaj zog dua cov no tab sis mas yog cov no yog lub voj no zaum no lub voj no voj mới lawm lawv tsev tau lub no khab na yog. Ces muaj mus ko. Saib ces saib tso nyiam lub twg ces. Tsheb mới xwb mas tsis paub tias yog tej zaum khawm nkaus tau lub muaj zog me ntsis mas poob. Mas lam yuav lub no xav. Saib, yam nkaus lub no. Muaj ko nai yuav lub no ntag na.